Witam pięknie, moi drodzy. Ostatnio jest jakiś chyba... mam jakiś ciąg do Wolfensteinów, bo na YouTubie i New Order i Return to Castle, a to jest... Możecie być zaskoczeni, ja też byłem zaskoczony, jak to znalazłem. To się nazywa Super Wolfenstein HD. Moi drodzy, co to jest? O co tu kaman? Czym to się je? To jest darmowa gra. To jest darmowa gra. Get psyched. Dam oczywiście w opisie wam link do pobrania niej i... Co jest tu taką siłą tej gry? To jest generalnie tak jakby... Nie jest to remake, ale to jest ścisłe nawiązanie do tego starego Wolfensteina 3D. Ja to sobie tylko troszkę ściszę, wybaczcie. O. To nawiązanie do starego Wolfensteina 3D na zupełnie silniku graficznym zrobionym, powiedzmy, jakby to określić, nowożytnym. I co tu jest takiego doskonałego? Moi drodzy, fizyka. Patrzcie na to. Jeżeli tylko mamy wystarczające środki, to możemy tutaj dosłownie przebić się z jednego korytarza do drugiego. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda dalej. O, to musimy sobie rozwalić. Fizyka tutaj naprawdę w tej grze miażdży. To jest naprawdę darmowa gra, wykonana przez tam bodaj kilkuosobowe studnie. O, tutaj widzicie, i ci wrogowie nie są całkowicie bezwładni. Patrzcie, on strzela i on jest on jest jak nadupcony. O! Patrzcie, rzucamy w niego nożem i on jeszcze żyje, możemy go tu pokopać, możemy go gdzieś wepchnąć do dołu, zablokować. Ło! Widzicie, i on cały czas strzela, to jest pijany, żołnierz, mega niebezpieczny. No i poległ. I widzicie, że ta fizyka jest naprawdę tutaj, jest no nieszablonowa. Nie możemy, te mordy w ogóle, patrzcie jak oni są wykonani. To jest piękne, to jest genialne. Mamy nawet cień tutaj od mojej broni na dole. Są dwie wersje na stronie do pobrania. Jakaś zwykła i ze zaawansowaną fizyką. To jest właśnie ta z zaawansowaną fizyką. I powiem wam, wciągło mnie to jak pieron. Nie jest to najłatwiejsze. Mamy tutaj mało HP. Szybko się ginie. Trzeba tutaj szybko... O! Trzeba tu go tak zaczarować. Pyk, pyk, pyk. Przebiec na szybkości. Dobra, włazimy do kolejnego levela. Nie wiem, ile tutaj jest levelów dokładnie. Gra jest cały czas, moi drodzy, na bieżąco uaktualniana. Ta fizyka tutaj została dopiero tak naprawdę niedawno dodana. O, teraz mamy dużo nożów, to możemy powalczyć. I widzicie, można na przykład spróbować dokopać się... O! Ten już strzela do nas. Ło! Patrzcie, jaką dziurę wywalił w murze. Ja go tutaj zaraz rzucę nożem. Drzwi nie można zniszczyć, drzwi są... Wow! A! Dobra, ten już padł. Ej, broń mu Co? Widzieliście to? A tu jest drugi jeszcze, a ty mu broń wypadła. On... Ogub. Ła! On ogub w ogóle. Tego jeszcze ciągnął. Pod pachę. To jest piękne. Patrzcie co... Jaki borok! Idź się połóż. Ło, tu są pieseły. I wszystkie tutaj, moi drodzy, postacie, zarówno ludzkie, jak i... Dobra. Bop. Jak i odzwierzęce. O, mamy ammo, mamy pistola teraz. Dobra, nie męcz się. Są właśnie za pomocą takiej zaawansowanej fizyki tutaj zanimowane. Ło! Widzieliście? Aż mu garnek z łeba śleciał. W sumie nóż chyba jest mocniejszy jak... Ach, coś strasznego, coś brutalnego. Dobra, nigdy nie przeszedłem do tego etapu. A nie, tu jeszcze byłem. Tu dostajemy, moi drodzy, łopatę. Teraz można się poczuć w sumie trochę jak w Minecrafcie. Także widzicie, że jak na darmową grę to jest po prostu genialne. Można tu... Z kuli samej tej fizyki to tak się chce grać. Tutaj mogę w ogóle, wiecie, knolić tam, znaczy smolić, knolić, co ja gadam. Tam te korytarze, mogę się dokopywać w ogóle gdzie chcę. Nie przejmujemy się tymi drzwiami. Także widać tutaj nawet na przykładzie tej małej, darmowej gierki, bo ona waży chyba naprawdę 60 czy 90 giga. No jakoś malutko. Ło, ile tam ich jest, patrzcie. 60 czy tam 90 giga. Widać postęp technologiczny. Jak naprawdę można w dzisiejszych czasach, operując nowoczesną technologią, osiągnąć. I to nie jest to żaden tytuł AAA czy coś takiego. To jest po prostu niezależna, hipsterska gierka. Także no... Cieszmy się, że w takich czasach nam
przyszło żyć. Tym mu zaś broń wypadła. Pop! Dobra, co tam dalej? Ciekawe, czy jeszcze jakieś bronie będą. Nigdy mi tak dobrze jeszcze nie szło jak na tym filmie, moi drodzy. Dobra, to sobie rozwalimy. Dup, dup. Ciup, ciup, ciup. Mamy drugą... A, 2 szawle mi są chyba niepotrzebne. Łop! Łop! Tu dobitka. Dobra, weźmiemy pistola. Ty niech się nie męczy, bo wierzga. Zachęcam was, moi drodzy, serdecznie, żeby to sobie... O! Jesteś lepsi. Skurczybyki. O, ten ma 2 pistole. Dobra, pieseł. Pyk! Ale mu się wbiło. Ej, żyje dalej. To jest chyba jakiś... LOL! Ej, on jest oszalały. Powstrzymajcie go. Umrzyj. Ło! Jego... Opętało go, moi drodzy. Opętało go. Dobra, lecimy do następnego levela szybko. Serdecznie zachęcam, moi drodzy, pobierzcie, napiszcie... O! Napiszcie mi potem w komentarzu, czy tam na Facebooku pod postem, do jakiego levela wam się udało dojść. I na razie idzie całkiem spoko. To dziwnie wygląda, ale okej. Ciop! Mam nadzieję, że żadna peta się nie przywali do mnie o to, że tutaj zwierzęta giną. Łop! Sorry. Łop! Ej, a mógłbym go łopatą zabić? No, jak najbardziej. Ale brutalne. Coś strasznego. Widzę w ogóle potencjał. Nie wiem, nie doczytałem co to jest za silnik graficzny, ale potencjał, moi drodzy, na Bella fantastyczne gry jest naprawdę tutaj... LOL? Co on ma na tych rękach? Minigany. Widzieliście jak on pruje? Czekajcie. Tutaj trzeba zebrać ammo. Dobra, ty już idź. Pieseł. Ło, to jest chyba ten boss. Pamiętacie tego blondyna? Ło, mi tu aż, moi drodzy, gra zaczyna trochę lagować, bo on tyle niszczy w oto... Żyje albo nie? On tutaj tyle niszczy w otoczeniu. Jego trzeba... O kurde, najskuteczniejsza metoda to jest tych wrogów przewrócić, bo oni są tacy niestabilni. Patrzcie. Umarł. A skąd żyje? Umarł. Ło, patrzcie jaki porobiony. Chyba soldat. Dobra. Ja wam się przyznam, że w tego oryginalnego Wolfa to ja za bardzo nie grałem. Dlatego spoko, że przynajmniej coś takiego. Tam, o ile pamiętacie, to w... O! Przeszliśmy! The Nazis Courage has been defeated, thanks to you. No i moi drodzy, hope you had fun, click to the other games, but Free Lives. To jest właśnie Free Lives Studio, nie wiem ile tam jest ludzi, jakoś malutko. Moi drodzy, na ich stronę internetową was zapraszam, pod spodem jest link, pobierzcie sobie Wolfa, pograjcie, no. Oczywiście zostawcie łapkę w górę u Niklausa, chociaż ostatnio mi ktoś napisał: o Niklaus, a kiedyś tak nie prosiłeś o te łapki w górę, a teraz tylko cały czas prosisz łapki w górę. Sprzedałeś się, już nie jesteś taki jak kiedyś. Moi drodzy, im więcej łapek w górę, tym to jest większa szansa, że więcej ludzi ten film zobaczy i będzie lepiej pozycjonowane na YouTubie. A nic wam się z kuli tego nie stanie. Także łapka w górę, zapraszam w opis, na Facebooka, hitboxy i widzimy się. Trzymajcie się.